Bienvenido a la guarida de Chi. Antes de que llegue el amanecer, resguárdate junto a estas ruinas. Recuerda que toda herida tiene su tiempo para sanar. No lo apresures, solo déjala estar. El amanecer despierta lentamente entre las ruinas olvidadas. El fuego aún crepita suavemente mientras el bosque permanece en silencio. Esta mañana, el pequeño guardián errante permanece despierto, sentado junto al fuego, velando el descanso de una criatura herida, un joven unicornio, agotado por una larga huida, porque hace apenas unas horas ambos escaparon del bastión de Matriel, la fortaleza de las ratas vigilantes, un lugar donde la luz raramente consigue entrar. En las tierras grises del norte, sobre riscos cubiertos de niebla, se alza el bastión de Matriel, un castillo antiguo, frío, silencioso. El bastión de Matriel es gobernado por un rey ambicioso, un monarca consumido, entre otras cosas, por el miedo al paso del tiempo. Desde hacía mucho, Matriel buscaba el don de la longevidad. En su búsqueda incansable se aventuró incluso a jugar con la magia negra. Pero con los años comprendió que aquellas prácticas estaban consumiendo lentamente su cuerpo. Por ello, obligó a las ratas de su reino a buscar otros remedios en sus incursiones. Recorrieron antiguas mazmorras, exploraron ruinas olvidadas. También consultaron a antiguos hechiceros buscando respuestas que nunca llegaban. Incluso había algunos de ellos sin escrúpulos que se ofrecían a estudiar antiguas formas para conseguir sumas ingentes de monedas, aunque también sin resultado alguno.
todos estos hechiceros jamás volvieron a ver la luz del sol. Atrapados para la eternidad, estuvieron en el bastión. Por azar del destino, en una de las avanzadas que buscaba la luz de la vida eterna, las ratas vigilantes se encontraron con algo inimaginable. Con una de las criaturas más veneradas o codiciadas de este mundo, los unicornios. Son escasos y raros, bastante raros de encontrar. No son simples criaturas, son recipientes que contienen la antigua esencia de Chi. Se decía que su sangre otorgaba la vida eterna, que los hilos de su crin podían cerrar heridas imposibles y que su cuerno contenía un poder capaz de alimentar artefactos antiguos. Por estas razones, cuando un joven unicornio fue encontrado en el bosque de Uthrok, bosque colindante al territorio de Matriel, las ratas vigilantes lo capturaron, sin mostrar compasión, sin pensar. Lo llevaron al sombrío bastión y allí, herido, lo encadenaron bajo la piedra fría. Aquella misma noche, el guardián errante también permanecía cautivo tras los muros del bastión, encerrado en una pequeña celda húmeda, custodiado por antorchas de luz agonizante. Pero incluso en los lugares más oscuros, la bondad encuentra el modo de resurgir. Algo inesperado sucedió. Una diminuta polilla grisácea, silenciosa, decidida, eligió ofrecer su ayuda. Aquella pequeña criatura había sido inspirada por un antiguo espíritu, y tras un leve susurro desde las sombras, encontró su propósito. Tal vez aún quedaba esperanza. Esa noche este delicado ser consiguió hacerse con una vieja llave. Se deslizó entre las rejas de la celda
y la dejó caer en las manos del guardián. El guardián errante agradeció el gesto con silencio, porque algunos actos bondadosos no necesitan de palabras. La polilla le indicó el camino y juntos atravesaron corredores sombríos. Antes de salir al exterior, el ser alado se detuvo junto a una puerta, indicándole al ratón que debía entrar por ella e investigar antes de continuar. La habitación contenía estantes desordenados con pertenencias arrebatadas, objetos preciados para sus propietarios, pero olvidados por quienes las acumulaban. Entre tantas cosas que carecían de interés, el ratón detectó en una vieja mesa de madera sus pertrechos confiscados, su pequeña mochila de viajero, gastada por la lluvia, recubierta por el polvo de los caminos y el paso de incontables estaciones. Junto a ella permanecía su espada enfundada, la espada del Arandiel, aquella que se camufla para parecer la de un simple caminante y pasar desapercibida. El pequeño guardián tomó ambas cosas con cuidado, mientras la diminuta polilla revoloteaba fuera de la habitación. Después continuaron avanzando entre los largos pasillos de piedra, evitando las patrullas de las ratas vigilantes. Finalmente llegaron a un viejo pabellón de piedra, un lugar que jamás habría sido encontrado sin la ayuda del valiente insecto. Y allí, entre cadenas oxidadas, el guardián errante por fin lo vio. El joven unicornio, herido, débil y asustado. Las cerraduras eran antiguas, pesadas, pero el pequeño viajero consiguió romperlas gracias al contenido de un pequeño frasco oculto en su mochila. El frasco de Elia. Una vieja historia que quizás merezca ser contada en otra ocasión. El unicornio apenas podía mantenerse en pie. Aún así, cuando una voz de alarma irrumpió
los dos emprendieron la huida. El unicornio herido, a pesar de su debilidad, empujó con su nariz al ratón, invitándolo a subir a su lomo. Cruzaron patios vacíos y descendieron por senderos ocultos entre la niebla. Detrás de ellos, las antorchas de las ratas vigilantes se movían entre la oscuridad. Pero la decidida polilla conocía caminos secretos, invisibles para el resto de ojos. Y gracias a ella consiguieron escapar del bastión de Matriel. Sin embargo, el unicornio estaba demasiado herido y tras atravesar el sinuoso bosque de Uthrug, sus fuerzas comenzaron a desaparecer. El unicornio se precipitó al suelo. Estaba agotado. El guardián errante cayó junto a él y por fortuna el unicornio evitó que el guardián resultara herido. El bosque permanecía inmóvil y durante unos instantes todo quedó en silencio. Entonces, entre la niebla, el pequeño viajero divisó unas ruinas. Antiguos muros de piedra cubiertos de musgo y enredaderas. Un refugio sin nombre y abandonado. El ratón con esfuerzo utilizó viejas lonas abandonadas para arrastrar al unicornio hasta el interior. Allí encendió un pequeño fuego. El joven unicornio respiraba con dificultad. Y el guardián errante observó sus heridas sin saber ni poder ayudarlo. Entonces una suave corriente de aire atravesó las ruinas silenciosas. Las llamas del fuego se inclinaron lentamente y algunas hojas secas comenzaron a deslizarse sobre la piedra antigua. El pequeño viajero levantó la mirada porque aquel viento le resultaba familiar. Era Che. Había hecho presencia. La brisa avanzó hasta unas pequeñas hierbas en las grietas. El guardián errante comprendió y con cuidado preparó un humilde ungüento, utilizando aquellas humildes plantas. Después rasgó parte de su capa
para vendar las heridas del unicornio. Y mientras el fuego iluminaba las ruinas silenciosas, el joven unicornio por fin pudo descansar. Ahora el amanecer ya ilumina las piedras antiguas. El fuego continúa crepitando lentamente y el guardián errante permanece sentado junto a él, vigilando, esperando, porque algunas heridas necesitan tiempo, necesitan silencio y necesitan un lugar seguro donde poder sanar. Las ratas vigilantes cesaron su búsqueda porque en esta madrugada la paz prevaleció sobre la ambición. Y ahora disfruta de estas ruinas olvidadas. Descansa junto al guardián y junto al joven unicornio. Observa cómo el amanecer despierta lentamente entre las piedras. Respira la humedad de las plantas y el suave aroma del musgo junto al fuego. Ven, permanece aquí en buena compañía y quédate hasta el final de esta madrugada. Gracias.
Gracias por tu estancia. Si en esta noche te has reconfortado, continúa en esta senda.